Zot dan enn fason tre spesial pou sa moman de poz. Biensir, nou okipe, sirtou dan letan ki nou pe viv, nou rekonet ki nou ena boukou pou fer pandan enn zourne, pandan enn semenn, pandan enn mwa, pandan seki nou gagn apele pou akonplir. Me inportan pou nou rapel sa text dan Psaume 46, verset 11. Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Fer enn poz, rekonet ki se Bondie ki diriz bann levennman ou lavi. Tre souvan, nou rankontre bann difikilte, bann obstak, bann defi lavi. E nou esey rod bann mwayin pou nou rezoud sa bann problem. E tre souvan, nou pa trouv bann solision. Nou kone ki Bondie, li regard tou, li kontrol tou seki pe pase. Kifer nou pa arete, pran enn poz e rekonet ki Bondie ena solision a tou nou bann problem. Zezi, kan li ti avek so bann disip, li ti remarke ki tre souvan zot okipe, zot pa gagn letan pou zot repoze. Li donn zot enn invitasion dan Matie sapit 11, verse 28. Vinn kot mwa, zot tou ki fatige e ki ranpli avek fardo lavi. Vinn ar mwa e mo donn zot repo. Setadir sa repo la, li pa seki nou arete sinpleman, me nou permet a Die pou li donn nou privilez pou nou fer enn repo konple, enn repo konpreansib, parey nou dir. Setadir ki nou pa pou fini regle tou bann problem, nou pa pou fini fer tou travay ki ena. Bondie donn nou loportinite pou travay dir, pou fer boukou dan enn zourne, dan enn semenn, dan enn mwa, dan nou lavi, me inportan rekonet ki nou bizin fer sa poz, bizin arete. E la, an se moman, mo invit ou pou fer enn refleksion personel. Ki vites mo pe avanse? Ki mo pe fer ki mo pa pe kapav akonpli avek sikse? Eski mo pa pe sirmenaze, mo pa pe fer tro boukou? Petet mo bizin zis sa poz. Aret enn ti moman e rekonet ki Die ki donn lafors, se Die ki donn lasazes, e Die li kapav osi sirprann nou pou donn nou loportinite pou rekoumanse, pou refer, parski parkour ki to'nn pran, li pe amenn twa dan enn direksion kot to pe akonpli boukou, to pe fer boukou, me to pa pe reisi akonpli mision ki'nn konfie twa pou akonpli. E mision, seki Bondie li oule nou realize, nou akonpli, seki nou fer so lavolonte. Regard kouma nou depans lazourne dan enn zourne de 24 er, par exanp. Nou ena nou azanda, nou ena tou seki bizin fer, gramatin, pandan lazourne, tanto, nou fini programe. Me posibleman, pandan sa lazourne la, Die li donn ou enn item ki pou fer seki pou fer li plezir e non plezir a ou. Pou nou kapav rekonet lavolonte Bondie ki par lao, par odesi de nou lavolonte, inportan pou nou fer enn poz, pou nou arete e rekonet ki Die, li Die. Nou, nou pa pe donn Bondie enn koudme pou li fer so travay. Li kapav fer tou e li anvi realiz tou seki anvi akonpli atraver ou, atraver ou langazman, atraver ou parkour ki ou fer dan ou lavi. Alor, neseser pou nou rekonet ki tro okipe pa existe. Tre souvan, nou bizin kelkenn e nou apel li, li dir nou li okipe. Posibleman, sa ti moman de 1 minit, 2 minit, li pou sanz konpletman rezilta so lazourne. Defwa, li pa bizin lexperyans, li bizin lasazes, li bizin konsey sorti kot enn kikenn ki ena plis lexperyans ki li ena. Alor, inportan, ki swa ou enn direkter, ou enn sinp ouvriye, ou enn sinp personaz, ou osi, ou bizin arete, ou bizin ekout lezot, ou bizin pran konsey. E osi, ena sa laspe kot ou bizin resourse, kifer nou bizin dormi aswar? Kifer nou bizin omwin 7, 8 er de repo leswar? Seki nou sistem bizin sa repo la. Nou sistem, li donn nou enn mesaz ki nou bizin arete, nou bizin aret fer bann aktivite, e la kot nou kapav permet sa lekor merveye, parey le Psaume 139 li dir nou, nou kree kouma enn kreatir merveyez. E Die, li pou donn nou privilez pou nou et efisian, pou nou et efikas, pou ki nou, tou nou potansiel nou kapav itilize pou ki so nom glorifie. Anou priye ansam pou nou termine. Nou Bondie, nou Papa, nou Kreater, nou Sover. Nou remersie ou parski mem dan letap pou kreasion sa mond, ou'nn fer enn poz alafin semenn kreasion e ou donn nou egalman privilez pou arete, pou fer enn poz. Beni tou seki pe sers lareisit dan lavi, ki zot rekonet ki letan zot fer enn are, enn poz, donn ou privilez pou reorganiz zot azanda de ler vi. Mersi pou lagras e mersi pou benediksion. O nom de Zezi nou priye twa. Amen.